12 minut po godzinie 8, a w studiu Janaś Głesce, Barbara Konkol, dyrektorka Muzeum Kasia Pścigło Muzeum w Kartuzach. Witamy bardzo serdecznie. Witam serdecznie. Dzisiaj rozmawiamy o wielkiej imprezie, wielkiej fecie, która właśnie dotyczyć będzie Państwa placówkę. Mianowicie chodzi tutaj o 70. rocznicę istnienia muzeum, więc co z tej okazji zaplanowano? Tak, zapraszamy jutro gorąco. O godzinie 10 rozpoczynamy mszą świętą w kościele pod wezwaniem świętego Kazimierza w Kartuzach na Rynku. O godzinie 11 przenosimy się na teren Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach. Wystąpi dla nas kaszubska wokalistka Damroka, dziecięcy zespół folklorystyczny Słonuszka ze Szkoły Podstawowej nr 2 w Kartuzach. No i oczywiście potem zapraszamy również do Kartuzskiego Centrum Kultury, gdzie będzie promocja, projekcja filmu nowego, stworzonego specjalnie na tą okazję, Pamiętnik Kaszubskiego Fausta w reżyserii Andrzeja Dudzińskiego. Czego będzie dotyczyć ten film? Jest to film poświęcony założycielowi Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach Franciszkowi Trederowi. Głównie który patronuje również teraz placówce. Tak, który jest patronem również Muzeum Kaszubskiego i taką osobą spiritus movens odnośnie dotyczącą powstania tej placówki. Więc muzycznie i filmowo będzie można spędzić ten czas. Jeszcze raz, o której godzinie i gdzie się spotykamy? O godzinie 10 w kościele pod wezwaniem świętego Kazimierza na Rynku w Kartuzach, o godzinie 11 w Muzeum Kaszubskim w Kartuzach. I oczywiście mile widziani są wszyscy, nie tylko mieszkańcy Kartuz, prawda? Tak, oczywiście gorąco zapraszamy wszystkich, bardzo zapraszamy. Będziemy cieszyli się, jak Państwo skorzystacie. Teraz chciałbym troszeczkę tutaj porozmawiać na temat właśnie założyciela muzeum, inicjatora Franciszka Tredera. Wiadomo, że dużo więcej dowiemy się już podczas projekcji filmu, ale no właśnie, jak doszło do powstania tej placówki, z czego właśnie wynikło Muzeum Kaszubskie? Tak, Muzeum Kaszubskie powstało dzięki Franciszkowi Trederowi. To jest dzieło jego życia. Natomiast on za namową Aleksandra Majkowskiego zajął się zbieractwem, kolekcjonerstwem po prostu przeróżnych przedmiotów kaszubskich. Chodził od domu do domu i tak właściwie powstawała jego prywatna kolekcja, która rozrosła się do kolekcji muzealnej. On już w 1932 roku zorganizował pierwszą wystawę sztuki ludowej w swojej rodzinnej miejscowości w Bożestowie. I ludzie nauki, m.in. profesor Lucjan Kamieński, docenili jego zasługi i nazwali go Faustem Kaszubskim, ponieważ pracownia Franciszka Tredera przypominała taką pracownię właśnie Fausta i w związku z tym rzeczywiście wielu działaczy kaszubskich przyszło mu z pomocą, chciano takie muzeum stworzyć. Ku temu okazja była idealna, żeby było to Kartuzy, ponieważ w Kartuzach Aleksander Majkowski, działający Franciszek Treder, Franciszka Majkowska, to były te osoby, które chciały, ażeby takie muzeum istniało. No trochę wybuch II wojny światowej zniweczył te plany, dlatego muzeum powstało już po wojnie. Więc to jest piękna historia tego, że jeden człowiek zaczyna bardzo wielkie dzieło, później oczywiście spotyka się to z dużą aprobatą, natomiast jak dzisiaj wyglądają zbiory muzeum? Tak, to są przepiękne zbiory, które prezentują bogaty dorobek kultury Kaszubów, tożsamości. To jest to kultura materialna, ale ta niematerialna, duchowa Kaszubów również. I to, co z cennych, mniejszych takich przedmiotów, które znajduje się w naszych zbiorach, jest to mata wykopana w błocie torfowym rolnika Lewny z Łączyńskiej Huty. Ona pochodzi z okresu neolitu i to jest najstarszy fragment materiału z obszaru Polski. Oprócz tego posiadamy cenne złotnice. To są czepce kaszubskie, które właściwie jako jedyne zachowały się jako element stroju kaszubskiego. Jest to kolekcja z XVIII-XIX wieku, więc również taka unikatowa. A poza tym bardzo dużo przedmiotów, wyposażenie Izby Kaszubskiej, ceramika kaszubska, nie tylko z warsztatów Netzla, ale Meissnera, Bernarda Króla. To jest również charakterystyczne w naszej kolekcji i w naszej ekspozycji. Prezentujemy również plomby tekstylne, ale także monety. Jest to kolekcja od profesora Gerarda Labudy, pochodzi z I-II wieku naszej ery i też jest wyróżnikiem, jak gdyby tego po prostu muzeum. Czyli taki zakres czasowy historii Kaszub pokazany naprawdę bardzo szeroko. Bardzo szeroko, dlatego że Franciszek Treder zbierał minerały i właściwie też posiadamy wystawę archeologiczną. To właściwie te zbiory pochodzą nie tylko od pierwszego, ale już przed naszą erą, czyli z tego okresu neolitu, do czasów współczesnych. Rzeczywiście, tak jak pan zauważył, no szeroki zakres. I szeroki zakres także różnych wydarzeń. Przypominamy, jutro spotykamy się na 70. rocznicy powstania Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach. O 10 rozpoczyna się mszą świętą. Będzie też, tutaj przypomnę, projekcja filmu oraz koncerty. Natomiast teraz chciałbym podpytać o kolejne wydarzenia. Przed nami lato, więc na pewno warto
warto wybrać się do Kartuz. Również osoby, które mieszkają nieopodal, tak naprawdę bardzo często nie wiedzą, co się dzieje, co ciekawego można zwiedzić, natomiast takie różne wydarzenia mogą nas przyciągnąć, więc jakie to będą wydarzenia? W Muzeum Kaszubskim oprócz tego jubileuszu to w najbliższym czasie organizujemy ścinanie kani, kaszubskie widowisko obrzędowe, które 23 czerwca odbędzie się o godzinie 18. Zapraszamy wszystkich na rynek w Kartuzach. Przemarsz odbędzie się na teren Muzeum Kaszubskiego z kapelą Zdzicha z Wejherowa, a tam już potem dzieci z zespołu młodzież, z zespołu szkół w Kiełpinie, członkowie Towarzystwa Przyjaciół Muzeum Kaszubskiego, ale również mieszkańcy Kartuz będą jak gdyby odtwarzali ten dawny zwyczaj ścinania kani, a wiele osób jeszcze nie wie tak naprawdę, o co w tym zwyczaju chodziło, więc my bardzo gorąco rzeczywiście prosimy, żeby wszyscy do nas przyszli, zobaczyli, ponieważ już dawno takiego zwyczaju nie było w samych Kartuzach. On jest rzeczywiście odtwarzany, był w Wejherowie, był w Szymbarku, w Chmielnie, a w tym roku chcemy, żeby do Kartuz zawitali na to zwyczaj, do nas. Tak jest, pradawny, zapomniany nieco zwyczaj, więc warto sobie przypomnieć, po prostu biorąc w tym udział 23 czerwca, czyli dokładnie w noc sobótkową. Zapraszamy serdecznie. Jakie jeszcze imprezy latem się odbywają? Latem odbywa się Festiwal Nalewki Kaszubskiej. On będzie 8 lipca. To nie tylko prezentacja nalewkarstwa kaszubskiego, ale oprócz tego twórców ludowych, będą animatorzy kultury, które będą animować przede wszystkim dzieci, będą warsztaty dla dzieci, warsztaty plastyczne, stoiska z rękodziełem ludowym, ale to nie tylko właśnie rzemieślnicy, bo będzie garcarka, będzie pokaz plecionkarstwa, no i będzie kabaret Quinda. Więc gorąco zapraszamy. Tak jest, więc zapraszamy na te najbliższe wydarzenia. Oczywiście będziemy też o nich informować na naszej antenie, a rozmawiamy z Barbarą Konkol, dyrektor Muzeum Kaszubskiego w Kartuzach, które już jutro obchodzić będzie 70. urodziny, więc dziękujemy bardzo za tę rozmowę, no i życzymy wszystkiego dobrego i kolejnych owocnych lat. Serdecznie dziękuję.